Люлия Николаевна Григорьева Мэҥэ Хаҥаластар киэҥ туттар киһилэрэ, Саха сиригэр биллэр сэбиэскэй партийнай, судаарыстыбаннай уонна общественнай деятель. Люлия Николаевна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх. Лёля кыра эрдэҕиттэн аҕатын Сааба Ньукулааһыны батан ырыаһыт бэрдэ, элэккэй майгылаах, түргэн-тарҕан туттуулаах, сытыы-хотуу буолара. Николай Саввич Оконешников кадровай булчут, сүрдээх прогрессивнай өйдөөх-санаалаах, үөрэҕэ да суох буоллар барыны барытын билэ сатыыр, республика бастакы салайааччыларын кытта доҕордоспут, билсибит киһи этэ. Лёля орто оскуоланы Дьокуускайга, үрдүк үөрэҕи Омскайга бүтэрбитэ. 1963 сыллаахха Хаптаҕайтан төрүттээх Григорьев Михаил Федоровичтыын ыал буолбуттара. Улахан уоллара Сергей күн сирин көрбүтэ, онтон 5 сылынан Сардаана төрөөбүтэ. Мэҥэ Хаҥаласка ветеринарнай станцияҕа ветвраһынан ананан үлэлии сылдьан, Люлия оскуола кэнниттэн Үөһээ Бүлүүгэ комсомолга ааттаахтык үлэлии сылдьыбытын билэн, комсомол райкомун бастакы секретарынан аныыллар. Иккис секретарь Варлам Васильевич Лепчиков, Бюро чилиэнэ Раиса Яковлевна Антонова онтон да атыттар киниэхэ тирэх буолбуттара. Партия райкомун бастакы секретарэ Михаил Прокопьевич Габышев, пропаганда отделын сэбиэдиссэйэ, мэлдьи сонун идеялардаах Филипп Гаврильевич Охлопков эдэр салайааччыны сөптөөх хайысхаҕа туһаайан, өйөөн, үлэлэтэн барбыттара. Комсомолга биир сыл үлэлээбитин кэннэ Люлия Григорьеваны партия Мэҥэ Хаҥаластаах райкомун үһүс сэкирэтээринэн аныыллар. Люлия Николаевна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар сэкирэтээр. Үлэһит киһи бу да үлэтигэр сүрэҕин баҕатынан түүнүн-күнүн араарбакка уутугар-хаарыгар киирэн үлэлиир. Онтон кэскиллээх салайааччыны үрдүкү партийнай оскуолаҕа үөрэнэ ыыталлар. Ол кэннэ Мэҥэ Хаҥалас райкомун иккис сэкирэтээринэн талаллар. Люлия Николаевна төрөөбүт оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын салайан сэттэ сыл үлэлээбитэ. Оройуон тыа хаһаайыстыбатыгар куһаҕана суох ситиһиилэрдээҕэ, сүөһү да иитиитигэр үүтү оҥорон таһаарыыга, онтон оҕуруот аһын үүннэриигэ бүтүн республикаҕа сулус буолан олордохторо. Хайҕал билинии бэлиэтэ өтөр-өтөр кыһыл знамянан наҕараадаланаллара. Ол курдук үлэлии сырыттаҕына, 1982 сыллаахха партия обкомун бастакы секретарэ Гаврил Иосифович Чиряев этиитинэн оройуон исполкомун бэрэссэдээтэлинэн ананар. Балтараа сыл буолбутун кэннэ Люлия Николаевнаны партия быһаарыытынан ыраах Муома оройуонугар партия бастакы секретаринэн ыыталлар. Муомаҕа Люлия Николаевна дьону кытта биир тыл булан, үлэни сөптөөхтүк тэрийбитэ. 1985 сыллаахха Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтигэр Хотугу уокуруктан депутакка кандидатынан туруоруллубута. Кулун тутар 19 күнүгэр ыытыллыбыт сессияҕа Евдокия Николаевна Горохова оннугар Үрдүкү Сэбиэт Президиумун бэрэссэдээтэлинэн талыллар, ону тэҥэ маннык дуоһунастаах киһи РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы буолуохтаах. Москваҕа тохсус ыҥырыылаах РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин бастакы сессиятыгар Люлия Николаевна Григорьева Россия сокуону таһаарар үрдүкү органын президиумун бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан талыллар. Саха дьахтарыгар мантан ордук туох дуоһунас, чиэс, бочуот баар буолуой? Дьэ ити курдук салайар үлэ бары салааларын ситиһиилээхтик дабайан, государство салалтатын саамай үрдүкү кэрдииһигэр үлэлии сылдьыбыт Люлия Николаевна 1989 сыллаахха бэйэтин баҕатынан уурайар. Кини бэйэтин оннугар бэрэссэдээтэлинэн Михаил Ефимович Николаевы сүбэлиир. Сотору кэминэн Люлия Николаевна социальнай көмүскэл министринэн ананан үлэлиир. Пенсионнай тиһик сааһыланыыта, пенсионнай фонда тэриллиитэ, интернат дьиэлэр тутуу сүрүн боппуруостар этилэр. Онтон Үлэ уонна социальнай харысхал министиэристибэтэ тэриллиитигэр атын киһини министринэн анаабыттара. Ити курдук, төһө баҕар үлэлиир кыахтаах биэһэн саастаах киһи сир-халлаан икки ардыгар ыйанан хаалбыт курдук буолбута. Бэйэтин холобурунан ылан көрдөххө, дьон эрдэ баҕайы пенсияҕа тахсан баран эрэй бөҕө көрөллөр, кинилэр бэтэрээҥҥэ киирсибэттэр, туох даҕаны түмсэр сирдэрэ, өйөбүл көрдүүр тэрилтэлэрэ суох бэйэлэрэ бэйэлэрин кытта туран хаалаллара. Итинник толкуйга киирэ сылдьар кэмигэр Люлия Николаевнаҕа Республика пенсионнай департаменын дириэктэрэ Роберт Андреевич Бурнашов пенсионердар союзтарын тэрий, иилээ-саҕалаа диэн эппитэ. Онтон ыла Бүтүн Россиятааҕы пенсионердар союзтарын Саха сиринээҕи отделениета 15 тыһыынча пенсионеры көмүскүүр, араҥаччылыыр аналлаах 22 улууска тэриллэн үлэлээбитэ. Люлия Николаевна Григорьева олоҕун бүтүннүү төрөөбүт дойдутугар анаабыт, Саха Республиката сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит салайааччы. Софья Сидорова, Мария Нартахова, Александра Овчинникова, Евдокия Горохова курдук саха чулуу салайааччы дьахталларын кэккэлэрин кини аата салхыыр. Люлия Николаевна аныгы кэмҥэ бу 80 ытык сааһын туолуор диэри Саха Республикатын Ытык Сүбэтин салайан кэллэ. Ытык Сүбэ чилиэннэрэ бары кэриэтэ сэбиэскэй партийнай, судаарыстыбаннай, научнай деятеллэр, араас эйгэлэргэ салайааччынан үлэлээн кэлбит ытык кырдьаҕастар Саха Республиката төрүттэниититтэн саҕалаан тус кылааттарын киллэрсибит дьон, 20 сыл устата баай уопуттарын, дириҥ билиилэрин, мындыр өйдөрүн Саха Республиката сайдыытыгар туһаайаннар уопсастыба уонна былаас ситимнэһиилэрин түстүүллэр. Саха Республикатын олохтоохторо Биһи бүгүн Саха Республикатын Ытык Сүбэтин чилиэттэрэ эһиннигитигэр бу биһи 20 сыл хайдах туох үлэлээн кэллибит. Биһи үлэбитигэр ол аата общественный тэрилтэҕэ туох түмүк баарын кэпсээри муһуннубут. Саха Республикатын бастакы президенэ Николай Михаил Ефимович 2000 сыллаахха республика нэһилиэктэриттэн ветераннары мунньан улахан мунньаҕы ыытан 33 киһини ытык сүбэ чилиэннэринэн талбыттара. Биһи 76 киһи үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллибит. Бу 76 киһиттэн уо хэттэтэ дьахтар, биэһэн тоҕуһа эр киһи. Бу сире бааллар түөрт үлэ геройдара. Бу Десяткин Тарас Григорьевич, Сивцев Дмитрий Конович, Спиридонов Михаил Федорович, Готовцев Михаил Николаевич. Икки сэрии ветераннара. 16 Саха Республикатын бочуоттаах гражданнара. 76 тыах норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Ол аата бу ытык сүбэҕэ үлэлээбит дьоннон бары араас салааҕа үтүөлээх үлэһиттэр этэ. Алта наука доктордара, икки генераллаах этибит. Онон барыта биһиги бу дьоннор түмсэн республикабыт норуоппут туһугар үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллибит. Биһи сүрүн сыалбыт буолар этэ бу Саха Республиката гражданскай обществоны тутулун бөҕөргөтүүгэ, эдэр көлүөнэн духовнай уонна интернациональнай өттүнэн иитиигэ биһи ытык кыдьаастара аҕа көлүөнэ хайдах кыттыахтаахпыт туһунан сорук туруоруммуппут. Ытык сүбэ эппитим курдук общественнай тэрилтэ буолан биһи кыбаартал аайы биирдэ мунньахтыыр этибит. Онно бу 35 киһини сиэксийэлэринэн үллэртээн кинилэр эппиэтинэстээх дьоннор боппуруоһу бэлэмнииллэр этэ. Ол мунньахтаан бараммыт правительствоҕа уонна Ил Түмэҥҥэ рекомендация ыытабыт. Аны маттыбытын таах ыыппаппыт эрэ. Урут уопуттаах дьон быһыытынан хонтуруоллуур этибит. Дьэ ол түмүгэр оннук эрэ гыннахха түмүк баар буолар эбит. Онон бүгүн биһиэхэ уончаҕа тиийэ үлэбитиэ түмүк баар эбит диэн ону кэпсээри дьэ бу бүгүн биһиги муста олоробут. Аан бастакынан Михаил Ефимович Николаев 2001 сыллаахха республикаҕа ыһыах туһунан укаас таһаарда. Өрө көтөҕүллүү, үөрүү-көтүү. Онно биһиги ытык сүбэлэр киниэхэ ол ыһыах тэрийиитин көмөлөһөөччү буоллубут. Специальный сценарий оҥордубут. Кондакоп диэн үрүҥ ойууммутун аан бастаан ипподромҥа бастакы ыһыаҕы ыытарга кинини көрдөстүбүт. Туох да сөп баайтык дьон өрө турунан туран ыһыаҕы тэрийэрэ Аны сылы быһа барар буолла. Ордук дьон сөбүлээтэ. Аны бу ыһыахтарба хайаан да кымыстаах буолуохтаах. Бу кымыһы биһиги сыаллаатыбыт, соруктаатыбыт. Ол аата оҕолор, дьоннор доруобуйаларын туһугар кымыс көмөтө улахан буолуохтаах. Ону 2018 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министерствотын отчуотунан барыта 14 тонна кымыс бэлэмнэнэллибит. Ону таһынан төһөлөөх быппах Итини өйөөччүлэр төһөлөөх энтузиастар баар буолбуттара буолуой. Онон бу дьоннорго биһиги махталбыт улахан бу ыһыахтары уонна кымыстары тэрийиигэ активнайдык үлэлээһин диэн. Биһиги сүрүн болҕомтобутун уонна бу нэһилиэнньэбит доруобуйатын тупсарыыга санаторнай-курортнай эмтэниигэ хайдах үлэ барар диэн боппуруоһу көрбүппүтүн. Үрдээх ыарахан боппуруос эбит. Аны билигин барыта Россиянан быһаарыллар Саха сиригэр баар санаторийдарбыт кыахтара арыый мөлтөх. Онон бу боппуруоһу инникитин да өссө үлэлээтэхпитинэ табыллыһык быһылаах диэн буолла. Биир улахан боппуруоспут дьэ бу арыгылааһын этэ. Арай Борисов Николай Федорович дакылаатчык буолан Анализтаан көрбүтэ биир киһи 18 литрин иһэр эбит. Бу кыһыл оҕоҕо тиийэ. Ону дьэ биһи хайаан ытык сүбэлэр ылсыстахпытына табыллар диэн ити боппуруоска улахан тэрээһин үлэни ыыттыбыт. Бу билигин аҕыйах хонуктааҕыта студеннар оттолоругар ыйытыы ыыппыттарыгар ыччаттарбыт 70 бырыһыаннара арыгы да испэттэр эбит, табах да таппаттар эбит. Нэһилиэнньэбит 80 бырыһыана чөл олоххо тардыспыт. Ил Түмэн бэйэтин боппуруоһун көрүүтүгэр 188 нэһилиэктэри ньууччалыы таха триэзбэ бөһүөлэктэр оҥордулар. Ол аата арыгы испэт диэн. Онон бу биһиги үлэбит хамнаспыт ити көрбүппүт туһалаах эбит. Өссө дэнникитин өссө үлэлиэххэ наада эбит диэн. Аны Дальнай Востокка биһиги арыгыны охсуһууга аҕыйаҕы иһиигэ биһиги бастакы миэстээх сылдьар эбиппит. Мин өссө бүгүн сыыппара аҕалыахпын баҕарабын. Бу сэттэ сылга арыгыны иһи аҕыйаабытыгар кырдьаҕастар 48 бырыһыаннара 89 саастаммыттар. 100 сааһы бэлиэтээһин элбээбит. 20 1012 сыллаахха 17 178 кырдьаҕас ытык кырдьаҕас сааһын туолбуттар. Аны былырыын республикаҕа 12 905 оҕо төрөөн 604 диэн оҕо элбэх оҕо төрөөбүт. Бу эмиэ үчүгэй көрдөрүү буолар. Ону дьэ биһиги ити боппуруоска өссө даҕаны кэпсиэхпит. Ону дьэ баһаалыста Макар Макарович. Арыгыны кытта охсуһуу Россияҕа былыр-былыргаттан барар эбит, ол курдук Петр Первый саҕаттан, Иван Грозный саҕаттан Онтон 1914 сыллаахтан 1925 сыллаахха дылы 9 сыл устата Россия сухой закон буола сылдьыбыт. Ону үөрэппиттэрэ дьэ төрүөх элбээбит, киһи барыта доруобай буолбут. Кэлин буоллаҕына Горбачев саҕана 1985 сыллаахха икки сыл арыгыны кытта охсуһуу барбытыгар төрүөх 600 тыһыынчанан киһинэн эбиллибит. Онон результаттаах эбит диэ. Оттон дьэ кэлин рыночный олоххо киирэн баран арыгыны кытта охсуһуу политикаҕа кубулуйан хаалла. Ырыынагынан олуйан арыгыны атыылата сатыыллар, контрафактная продукция элбээтэ. Уонна арыгыны төрүт сокуон быһыытынан чааһынай бас билиигэ биэрдилэр. Михаил дьэти сыыһа, ону өйдөөн Михаил Пис бэйэтин кэмигэр чөл олох диэни тэрийбитэ. Ону халҕаан дьэ бу биһиги ытык сүбэ Люлия Николаевна итини суолтатын өйдөөн, холобура саха иһигэр оччолорго уон сыллаахха 26 тыһыынча арыгы ыһыттаах этибит. 11 тыһыынча киһи сылга бытызвитылка киирэн таххар этэ. 4 тыһыынча киһи бырааһын былдьатар этэ ГАИга. Олохпут уустук куолан барбыта. Ол иһин буоллаҕына бу ытык сүбэ ити боппуруоһу көрүөххэйин диэн Люлия Николаевна итини учуоттаан манна биһиэхэ мунньах тэрийэн турар. Ол ытык сүбэ киллэрэннэр ити боппуруоһу көрөн биһиги уураах таһаараммыт правительство ыытан турабыт. Ол уураах быһыытынан правительство бэйэтэ эмиэ Ураах таһааран турар бу арыгыны кытта охсуһарга профилактиканы хайдах ыытар туһунан дьыгынан төрүттүн көрө буоллаххына художественнай бас билиэ кириэхтээх. Полномочия, чааһыны бас билиэ булуохтаах. Ол иһин буоллаҕына рынок буолан интэриэстэр утары туссаннар арыгыны атылааһын бара турар. Ону буоллаҕына биһиги бу ытык сүбэ көрөн бараммыт Лилия Николаевна ол этиитинэн хас биирдии ытык сүбэ киһитин оройуоннарга сыһыаран турабыт. Инньэ гынан үлэ бөҕө барбыта, билигин дьэ ол үлэ барбытын түмүгэр былаас органнарыгар уонна уопсайынан даҕаны Саха сиригэр арыгыны кытта охсуһууга улахан таһымнаах үлэни ыыттыбыт дии саныыбын. Биир боппуруоска биһиги ытык сүбэбит хайдах үлэлээбитин чорботон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Эдэр ыччаты үөрэхтээһин боппуруоһа. Дьокуускай куорат политехническай лицейигэр баран бу лицей үлэтин хамнаһын кытта маҥнай билсиһиэҕиҥ, онтон дьэ боппуруоһу хайдах туруорбутун сөбүлэһи толкуйдуохпут диэн буолла. Дьонно сылдьаммыт сүбэлэһэн бараммыт ытык сүбэ уочараттаах мунньаҕар бу боппуруоһу үчүгэйдик бэлэмнээн киллэрэн саха ыччатын политехническэй үөрэхтээһин туруга уонна бу хайысхаҕа хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн боппуруоһу үчүгэйдик бэлэмнэнэн ыыппыппыт. Уонна киэҥ кэпсэтии таххыбыта. Ол кэпсэтии түмүгүнэн рекомендациялар оҥоһуллубуттара. Этиилэри Ил Түмэҥҥэ уонна үөрэх министиэристибэтигэр министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр салайааччыларыгар туһаайаммыт, этии оҥороммут ол билигин ити боппуруос туолуута хонтуруолга турар, ол үлэ түмүктээх буоларыгар эрэлбит улахан. Мин өттүбүттэн эмиэ боппуруоска биһиги муус хаар дойдуга этэҥҥэ олоруу культуратын, үгэстэрин тутуһууга, сайыннарыыга уонна билиҥҥи кэм ирдэбилинэн сөптөөхтүк дьаһаныыга этэр биһиги кииллэрбит докумуоннарбыт буолаллар. Онтон биир сүрүнүнэн биһиги саха ынаҕын суолтатын өйдөөһүҥҥэ, онуоха кинини тилиннэрэргэ ылыныллыбыт сөптөөх дьаһалларга сүбэ-ама буолбуппут буолар. Бэйэҕит билэҕит, хайдах курдук биһиги өр кэмнэргэ төрүт культурабытыттан, үгэстэрбититтэн тэйэ быһыытыйан олохпут-дьаһахпыт араас өттүнэн айгыраабытын. Ол гынан баран, быста-быста салҕанар өлөл этиллэр диэбит курдук, син биир биһиги суолталаах, тустаах өрүттэрбитин тутан хаалбыт уһулуччулаах дьоннордоохпут. Олортон элбэҕи ахта барбакка биһиги билигин суолтатын үлэтиэхпитин сөп. Онтон бииргэстэрэ бу биһиги ытык сүбэбитигэр саха ынаҕын тилиннэрии, сайыннарыы, тарҕатыы боппуруоһа буолар. Онно көрүллүбүт дьаһаллар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быһаччы ылыныытынан анал ыйаах тахсан, анал саха ынаҕа диэн тэрилтэ тэриллэн, билигин хас да сиргэ эбии хотоннор, салаалар, тэрилтэлэр баар буоллулар. Ол түмүгэр биһиги холобура 18 сыллаах ити боппуруоһу көрбүт эбит буоллахпытына, тыһыынча төһүүт саха сүөһүтэ баар эбит буоллаҕына, билигин 2154 буолла. Өскөтүн ол саҕана биһиэхэ 700 ыанар ынах баар эбит буоллаҕына, билигин 884 ыанар ынах баар буолла. Уонна хас да саҥа хотон тутулунна. Сүөһү иитиититтэн дьон өйө-санаата тэйбит кэмигэр биһиги бу сүөһүбүтүн тутан хааламмыт чөл доруобуйалаах буоларга уонна оҕолорбут иҥэмтэлээх эти-үүтү сиэн төрөлүйэ сайдалларын туһугар бу чахчы даҕаны улахан суолталаах дьаһал буолбутугар мен ытык сүбэ чилиэннэригэр бука барылыгар махтаныахпын баҕарабын. Өссө биир уустук боппуруоһу Эһиги эмиэ бары сэрэйэн олороҕут. Бу саха тыла государственнай тыл быһыытынан сайдыыта. Бу кэлин 30 сылга саха омук тыа сириттэн тэйэн куорат сиригэр, ордук Дьокуускай куоракка олохсуйуутун түмүгэр уонна советскай кэмҥэ үөрэҕирии политикатыгар саха тыла көйгөтүллэ тутуллубут буолан, саха тылыттан тэйии улаханнык күүһүрбүтэ. Маныаха манна Дьокуускай куоракка саха тыллаах төрөппүттэр диэн тэрээһиннэрин тэрийэн, өссө Илья Михальчук баһылыктыыр кэмигэр биһиги нэһиилэ-нэһиилэ туруорсан 2-3 оскуоланы астарбыппыт. Оттон билигин эми биһиги элбэхтэ ити боппуруоһу ыһыктыбакка илдьэ сылдьан, ытык сүбэҕэ хаста даҕаны көрөн, билигин балачча элбээтэ. Оскуолаҕа киирэ илик саастаах оҕолорго туһаннаах уһуйааннарга, оскуолаларга, эбии үөрэтиигэ, культура, үөрэҕирии уонна дьаһалта таһымыгар саха тылын туттуу государственнай тыл быһыытынан улам күүһүрэ түһэр. Ити биһигини үөрдэр, ол гынан баран өссө даҕаны ситэтэ суоҕунан биһи аҕабыт. Маныаха биһиги төрөппүттэри Бары иитиллээччилэри, иитээччилэри, үөрэнээччилэри, учууталлары, общественнай тэрээһиннэри бука барыгытын бүгүн биһиги ыҥырыахпытын баҕарабыт. Төрүт тылбыт, ийэ тылбыт, ытык тылбыт сайдарын, салгыы тарҕанан иһэрин туһугар араас эйгэҕэ бука барыгытыгар үлэлээҥ диэн. Бу маннык кэпсэтии саха эрин дьонугар Осуонна мин этиэхпин баҕарабын, тыа сирин олохтоохторугар хайаан да мэлдьи кэпсэтэр-ипсэтэр наада. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайдыыта диэн бу үрдээх уустук салаа. Бу уустук салааны биһиги оттон үгүспүт даҕаны манна олорооччулар. Тыа сиригэр үөскээбит дьон. бары эппитинэн-хааммытынан билэн кэлбиппит. Тыабыт хаһаайыстыбатын сайдыыта бу билигин урукку сэбиэскэй кэми кытта тэннээн ылар буоллахха, оҥорон таһаарыы лаппа аччаан турар. Ол оннугар переработка боппуруоһа дьэ муҥутуурдук сайдан эрэр. Ити биһи анаабытыгар тыа хаһаайыстыбатыгар биир улахан хардыы буолар. Биһи билигин эти үүтү урукку курдук былыргылыы эттээн дуу, упаковката суох дуу, хаһан да атласпат кэммит. Биһи оннук атлаһан аһаан сиэн кэлбит дьон бу манна олоробут. Ол иһин бүгүн тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайдыыта олус долгутар. Урут партия аны киин комитет улахан программалар этэ. Нучалыта продовольственная программа диэн, безопасность диэн. Билигин хайдар оннук иһиллибэт. Потому что саха иһэригэр үгүс сүөһүнү аһы сылгыны тутааччылар үксэ барыта чааһынайга бардылар. Мас билигэ. Маны дьаһайар механизм бүгүн кыайан быһаарылла илик. Онон дьэ, мин бүгүн этиэхпин баҕарабын, тыа сирин олохтоохторо. Бу мин бэйэм санаам. Эбэтэр уопуттаах, элбэхтик үлэлээбит хамсаабыт дьон санаатын эмиэ этэн аһарыахпын баҕарабын. Коллективнай дьоҕус хаһаайыстыбалары тэрийэн, маны государство үчүгэйдик хонтуруоллуурун курдук гына үлэ-хамнас барыан наада. Түмүктээн этиэхпин баҕарабын, улуус баһылыктара билигин үгүскүт урукку өттүгэр тыа хаһаайыстыбатыгар миккиллибэтэх дьоҥҥут. Нэһилиэк баһылыктарын эмиэ этэ да барбаппын. Үгүскүт эдэр дьоннор. Эһи билигин урукку үлэни-хамнаһы үчүгэйдик сырдатан, үйэтитэр боппуруоска үлэлээтэххитинэ, элбэхтик аахтаххытына, тыа хаһаайыстыбатын эрэйин кыһалҕатын билиэххит этэ диэн мин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Биһиги уочараттаах ытык сүбэ мунньаҕар көрөн турабыт. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторун ыраас иһэр уунан хааччыйыы боппуруоһун көрбүппүт. Ол мунньахха Роспотребнадзор представителэ кэлэн хайдах хонтуруоллуулларын, хайдах надзордуулларын, иһэр хаачыстыбата хайдах буолбутун иһитиннэрбитэ. Ууну ыраастыыр сооружениелар үлэҕэ киириэхтэрэ тылата биир да замечанияны оҥоро иликпит. Онон күн бүгүн Дьокуускай куорат олохтоохторо ыраас уунан хааччыллаллар. Биһиги бу Ил Түмэҥҥэ көрөн ытык сүбэҕэ баҕа санааларын эппиттэрэ. Бу маннык үлэни өссө улуустарга тарҕатар киһи диэн. Онон биһиги водоканал салайааччыта Ил Дархаҥҥа этии киллэрэн турар. Водоканал тэрилтэ кадровай потенциалын туһанан маннык үлэни аан маннай улуус центрдарыгар ыытыахпытын сөп этэ диэн. Сорудах биэрэн тураллар уонна сорудах биэрбиттэр специальная программата оҥорун диэн. Ону күн бүгүн оҥоһуллан ол правительство уонна Айсен Сергеевичка биһирэбил ылан үлэҕэ үлэ уже хаҕаламмыта. Холобурун этэр буоллахпына, кулун тутар маннайгытыгар Үөһээ Бүлүүгэ ууну ыраастыыр сооружение үлэҕэ киирдэ. Биһиги бу сылларга өссө федеральнай бюджеттэн көмөнү ыларга үлэлэстибит. Үөһээ Бүлүүгэ киирбит сооружение федеральнай бюджеттэн эмиэ финансируйданан турар. Инникитигэр бу программа оннук икки бюджеттэн финансируйданара буоллар диэммит онно үлэлэһэбит. Тоҕо диэтэххэ, оччоҕуна түргэтиэ этэ олоххо киириитэ. Билигин Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээххэ уунан хааччыйыы боппуруоһугар проектааһын үлэтэ бара турар. Онон сибээстээммин мин этиэм этэ бу улуус халалталара главалара тиху боппуруоска водоканал тэрилтэтин кытта плотно үлэлэһэн, конкретно үлэлиир дьону анаан, ол дьоннор водоканал тэрилтэтин кытта бииргэ үлэлэһэннэр туох баар необходимый материалы барытын булан, проектааһын үлэтин күүһүрдэн, экспертизаны ыытан, оннук үлэни киэҥник ыытыахха наада дии саныыбын. Нэһилиэнньэ уонна улуустар да халалталара улаханнык туруорсаллар ити вопроска. Онон дьэ туох ити инникитин хардыытыгар, инники темпата сайдыытыгар рааха үбүлээһин боппуруоһа аан бастаан туруо дии саныыбын. Ити вопроска туох чэпчэкитэ суох объектар итиннэ холобур бу Якутскай куоракка ыраастааһын ууну ыраастааһын объектара 5 миллиард буолбута. Улуус центрдарыгар объектара размердарынан кыра буолуо буолан баран хим бир хас эмэ сүүһүнэн мөлүйүөн стоимостаах буолуохтара. Бу ытык сүбэ олох дьон олоҕор туох улахан суолталаах боппуруоска барытыгар ылсан бэйэтин санаатын этэн хайысха биэрэн бу дьон олоҕо тупсарыгар үлэлэһэ сылдьар. Саха дьоно билэрги курдук Москубаҕа уонна Санкт-Петербурга саха сириттэн төрүттээх кыдьыбыт дьоннор уонна хаама үлэлэрин түркүнүрэ сылдьар дьоннор биэс тыһыынча киһи баар. Кинилэр буоллаҕына сыл аайы сүрдээх улахан мероприятиелары ыыталлар уонна саха таптыыр төрүт ыһыаҕын игин бүтүннүүтүн дьэ кинилэр ыыталлар онно биһиги дьоммут бары кытталлар уонна саха сирэ чахчы хайдах сайдыбытын ханнык таһымҥа тиийбитин онтон көрөбүт диэххэ наада. Биһиги ытык сүбэбит үлэтин-хамнаһын кэпсиибит, ипсиибит. Бу Саха сириттэн уонна ол Санкт-Петербургтан, Москубаттан ураты ханна бит билэллэр ду, истэллэр ду диэн боппуруоска мин бэйэм интернекка таххыбытым. 65 передачаны оҥордум. Инньэ гынан ытык сүбэ үлэтин хамнаһын аан дойдуга бары истэ билэ көрө сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү сахам дьоно, эһиги бу үрдүк сүбэ чилиэттэрин тылларын-өстөрүн бу кэмҥэ истэҕит уонна ыытар политикаларын эһиги өйүүгүт, сэргиигит, ити сүрдээх үчүгэй. Маныаха мин биири этиэм этэ. Эһиги олохтоох дьоннор бу хайысхалары олоххо киллэриигэ ыччаты улаханнык бэйэтин диэки бэйэҕит диэки тардан ыччат тыаҕа таххыыта куорат дьоно тыаҕа таххыыта уонна баар саха ынаҕыттан сылгытыттан аһы-үөлү оҥорон таһаарыы, саха сиригэр үүммүт сэлиэһинэйтэн, нэчимиэнтэн килиэби оҥорон араас аһы-үөлү таһаарыы бу буолар. Биһиги бу тас политиканы уонна бэйэбит ыытар политикабытын дьон-сэргэ өйөөһүнэ уонна өйдөөһүнэ диэн. Дьэ, күндү республика олохтоохторо, Биһи ытык сүбэ бу сүүрбэ сыл устата хайдах үлэлээбиппитин бу биһиги коллегаларбыттан иһиттигит. Ити бары тыл эппит дьоннор боппуруоһу бэлэмнээбит дьоннор. Сүрдээх киһини таарыйар боппуруостар. Биһиги республикабыт дьонун доруобуйатын кинилэр тустарыгар үлэлээн кэлбиппитин иһи өссө төгүл дьиҥнээҕин иһиттигит. Мин итиннэ өссө тоһоҕолоон биирэ этиэхпин наада. Бу государственный тыл сахалыы тылга кэнники хаамы улахан оруолу төрөппүт ылар диэтилэр. Дьол иһин төрөппүттэр билигин бириэмэннэ дьахталлар. Оҕону нуул сааһыттан иитиэхтээхтэр, сайыннарыахтаахтар диэн билигин сорук турар. Ити боппуруоһу биһи эмиэ көрүөхтээхпит. Онон оҕолоргутун кытта манна олох сылдьан биэбэйдэһэн эн үчүгэй буолуон, киһи буолуон диэн музыка биэрэн, кэпсэтэн бу киһи олох хара манныгыттан эппиэтинэстээх киһи төрүүрүгэр биһи кыһаллыахпытын наада. Иккиһинэн буоллаана бу оҕону сайыннарыыга эн оҕоҕун кытта тэҥҥэ оонньоһуохтааххын. Оҕоҕун кытта тэҥҥэ кэпсэтиэхтээххин. Онон төрөппүттэр оруоллара сүрдээх улахан. Онон дьэ баһаалыста итини биһи эдэр төрөппүттэр итини биһи сүбэбитин ылынаргытыгар көрдөһөбүт. Аны бу коронавируһунан сибээстээн Михаил Ефимович Николаев ити бастакы президеммит биһиэхэ тоһоҕолоон эттэ уонна төгүрүк остуолга биһиги резолюция ылынныбыт. Хас биирдии саха ыала дохуоттаах буолуохтаах. Эн сүөһүтэ суох буоллаххына, сүөһү ииттиэхтээххин. Коза, куурусса, эбэтэр моонньоһо хаптаҕас олордон хаччы киллэрэн, эбэтэр хайа эрэ ыал аҕа уустара холбоһоннор туризмынан дьарыктанар курдук гына. Оннук дохуот оҥостуутугар үлэлиэхпитин наада. Аны биһиги сорукпут турар бу куораттан биир эмэ баай киһини аҕа ууска аймаҕы таһааран кини онно тахсан көмөлөһөн бу ыаллар бу аҕа уустара этэҥҥэ олороллорун курдук көмөлөһөрүгэр биһи үлэлиэхпитин наада. Хас биирдии общественная палата, хас биирдии ытык сүбэ чилиэнэ, бары эдэр оҕолор итинник эрэ гыннахпытына, бу маҕаһыыннарбыт сабыллан хааллахтарына хайдах аһаан сиэн олоруохтарай диэн киһи санааҕа кэлэр. Аны бу тыа хаһаайыстыбатыгар ити мааны этиллибит курдук переработка боппуруоһа күүскэ быһаарыллан республикаҕа 18 улуус дохуоттаах буолбут. Онон ити боппуруоска бэйэ натуральнай аһылыгын аһааһыҥҥа боппуруоһу ууруохпутун наада. Урут биһи төрөппүттэрбит холобур биһиги Сааба Ньукулааһа оҕолоро уонча буоламмыт биир ынаҕы ыаммыт хассы да күөччэх киэһэ суорас сиирэлибит. Ону бу төһө да уҥуохпутунан кырабытын иһин кэм доруобуйатыгар тугу эрэ туһалаабыт буолуон сөп. Аны саха ынаҕа. Аны бу саха ынаҕа киһиэхэ инсульт, инфаркт биэрбэт эбит. Биһи бу боппуруоска олох болҕомто уурбуппутун Ульяна Алексеевна эттэ дии. Икки төгүл элбээбит олох. Ити баара хуоҕа балтараа сылга. Онон ити хаһан баҕара итинник боппуруостарга болҕомто уурдахха быһаарыллар эбит. Аны мин өссө төгүл бу тохтуохпун баҕарабын биир хорукка. Республикабыт 100 сыла буолар. Бу кэллэ. Бу 100 сылга бу биһиги сэбиэскэй былаас бириэмэтигэр үлэлээбит дьоннор олорорбут быһытынан бу боппуруоска систиэмэлээхтик үлэлиэхпитин наада. Онно аан бастаан биһиги хорукпут турар үйэтитии боппуруоһа. Онно биһи холобур Бобчинико Александр Яковлев Ньурбаҕа кини аата детсадка кэрилиннэ. Протопопова Нина Никентьевнаҕа Бүлүүгэ специальный сквер оҥоһулунна. Пионердар дыбарыастарыгар Фадеева аата иҥэрилиннэ. Ити сүрдээх бурдук ханаатахха биһиги ытык сүбэбит чилиэттэрэ итинник үйэтитиллибиттэрэ сүрдээх кэрэ истиэххэ. Онон өссө даҕаны былааннаах үлэни ыытыахпытын наада. Онон дьэ бүгүн биһиги санаабыт кыайарынан сүрэхпит баҕатынан бу сүүрбэ сылба хайдах үлэлээбиппитин дьоммутугар тириэртибит. Уонна өссө даҕаны бары бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэлбитин биллэрэбит. Үлэҕэ бэриниилээх уонна үрдүк ирдэбиллээх буолуу, үөскээбит кыһалҕалары туоратарга ситимнээхтик үлэлээһин, бэйэни киһи уонна салайааччы быһыытынан сайдыыны биһиги Люлия Николаевна өр сыллаах үлэтин холобуругар көрөбүт. Люлия Николаевна киһи быһыытынан саха бриллианын курдук араас кэрэ өрүттэринэн, күн курдук аламаҕай майгытынан, ийэлии сылаас сыһыанынан аттыгар баар дьонун сылытар, тулалыыр эйгэтин сырдатар. Кини этиилэрэ, кини санаалара урукку уопутуттан күн бүгүҥҥэ диэри биһиэхэ бүгүҥҥү салайааччыларга олус улахан көмөлөөх диэн этэбит. Кини өссө да бу бэйэтэ депутат буолан Верховнай Советы халайан, Верховнай Советка холбуйааччынан үлэлээн, бу бүтүн Россияҕа Верховнай Совет председателин холбуйааччытыгар тиийэ үүнэн турар. Ити көрдөрөр бу Люлия Николаевна баай опыты ылынан, бэйэтин өйүн-санаатын, күүһүн-уоҕун түмэн, бу Россия таһымыгар тиийэ биллибит халайааччынан билинэбит. Онон Люлия Николаевнаттан бэйэтэ эмиэ дьиэ кэргэнигэр бэйэтин оҕолорун улахан халайааччылар буола иитэн таһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ уопутун тиэрдэн, олуһун диэн көмөлөөх биир биир дойдулаахпыт. Өрөспүүбүлүкэ чулуу дьонноро, кырдьаҕастар мустаннар, үлэ геройдара, учуонайдар, философтар, үтүөлээх үлэһиттэр Юлия Николаевна салалтатынан биһиги өрөспүүбүлүкэбит инники сайдыытын боппуруостарыгар Ил Дархаҥҥа, Ил Түмэҥҥэ, бырабыыталыстыбаҕа төһөлөөх сүбэни биэрэллэрэ буолуой? Ол барыта учуоттанан, бу Саха Өрөспүүбүлүкэтэ, саха норуота инники сайдарыгар олуктары уурарга биллэн турар көмөлөһөллөр. Манна Люлия Николаевна баһылыыр-көһүлүүр оруола улахан. Кинилэр ити ылыммыт элбэх сүбэлэриттэн саамай кэскиллээхтэрэ бу эдэр ыччакка оҕолорго анаммыт кэс тыллара буолар. Кырдьык даҕаны бу сахалыы суруллубут кэс тылы ааҕан көрдөххүнэ, биһиги оҕолорбут, эдэр ыччаттарбыт олохторун оҥостоллоругар, инники хардыылыылларыгар, сайдалларыгар, үүнэллэригэр, чэчирииллэригэр Бу манна суруллубут сахалыы тыллар барылара хас биирдиилэрэ улахан суолталаахтар. Бу ытык кырдьаҕастарбыт эппит тылларын холобура эдэр ыччаппыт, кэлэр кэскилбит учуоттаатаҕына, ону бэйэтин олоҕор туһаннаҕына, кырдьык даҕаны биһиэхэҕэ сайдыы мэлдьи кэлэ туруоҕа. Бу кэс тыл үйэлэртэн үйэлэргэ барыаҕа. Люлия Николаевна үлэтигэр эрэ буолбакка, тус олоҕор эмиэ туруоруммут сыалларын ситиһэр, ол туһугар күн ахсын соруктарын толорор идэлээх. Сааһырдым диэн, пандемия диэн олорон хаалбакка, бэйэтигэр туһалаах дьарыгы булунан, күннэтэ хааман, этин-сиинин чэбдигирдэр. Бу скандинавскай хаамыы диэн сүрдээх үчүгэй баҕайы дьарык эбит. Биһи ордук бу сааһырбыт дьоннор аҥаардас доруобуйаны эрэ көрүнүү буолбакка, бу маннык хаамтаххына уже барын барыта үлэлээн чэбдигирии өй-санаа да өттүгэр наһаа туһалаах маннык эбит. Ону мин күҥҥэ икки икки аҥаар километр хаамабын. Оток бу биэһэн алта биэһэн кылаас буолбута тахсыбатаҕым. Онно ыыстарбыт эбиппин. Олох тохтообокко эрэ Күн аайы итинтэ хаамыахха наада. Ылбыт кирбиигин ылан иһиэххэ наада. Бу мин урут хайдара тобугум ыалдьан иһиэх курдук буолбута. Билигин бу хаамарбыттан уонна сарсыарда эмиэ хэрээккэ оҥорорбуттан билигин үчүгэй буоллум. Аны үһүс туһата диэн дьэ бу коронавируска хаайтаран олордубут биһи бу саастаахтар. Дьэ онно бу уһаайбаланан олорор ыаллар абыраннылар. Биһи бу холобур мин бу олорорбор күн аайы уһубурдук таһырдьа сылдьабыт. Ол иһин дьэ Михаил Ефимович Николаев это бастакы президеммит бу коронавирус кэнниттэн хайдах дьону харыстыахха диэн ити ыстатыйа таһаарбыта былырыын. Онно ол бастакы көрдөбүлэ бурду уһаайбалаа дьиэлэри кэҥэтиэххэ наада диэн. Иккиһинэн, кини туруорар хас биирдии ыал дохуоттаах буолуохтаах диэн. Ону холобур мин дохуоттааҕым диэн буолар бу бу үс теплицэлээхпин. Бу бу теплица холобур оҕурсу ыһабын, анарааҥҥа помидор ыһабын, биир теплица перец ыһабын. Михаил Ефимович туруорбут соруга хаамай сөптөөх. Эдэр ыаллар бары да ыаллар дохуоттаах буолуохтарын бэйэлэрин киэнинэн хааччынан олоруохтарын наада. Күндү Люлия Николаевна, өссө да өр сылларга субу курдук күлэ-үөрэ сылдьаргар баҕарабыт. Эдэрдэргэ эрчимҥинэн, күүстээх санааҕынан, үтүө майгыгынан холобур буола сырыт. Төрөөбүт улууһуҥ, республикаҥ, норуотун туһугар үлэлээбит үлэҕинэн биһиги киэн туттабыт.